Da hosa mé casa ceolnar bhí me hart mar trína ceithre bliain d'aois agus tócha gurbéis sin tús an toras mar a deartha ach ní hosa mé cuma ceol go pásanta go dtí go raibh mé bliain is fiche agus do chum mé chéad físa an Ghorta Mór 1996. Níl mé an písa chamú gan mothán treise bheith anam. Tugann an Cumadóireacht nó an ceol, tugann sé spás amach liginn chuma. Tugann sé faoise don na mothán is treise tá a héla chur sa cheol. Nuair fear mé an gléich a rá go raibh an Gradam seo brunta orm, just nach raibh mé an glon do chrí a bhí anam. Cha mé fiche bliana ag cumú cheol do ócháidí speisialta do Machlan, don Bhanríon, don Uachtarán, do Rooney speisialta sa saoil agus just nuair a fuair mé an Gradam seo just an aitheantas a thugann sé romanis agus don obair crua agus an perspiration agus aitheanrad a rinne mé just tá láinsásta. Isteach a rá cén mothán is treise bheith agamsa I gCorcaigh agus mé sé an stáid ach tá mé ceapú go mé mé ag cuimhnachán ar Machlan agus mé ag fásan níos le a rifor dírdre fuairsaí bás thart fá deag bliain ó hin agus Fiúna agus Éangas agus Virginia ag fólam I cheol. Agus nig an chéana an táhacht amhaine le dúna má héal má bhain chéile agus Machlan. Ní bé an ceolaran an sin agus just bé mé stí, bé mar chrí agus ahanrad a stí sa cheol, tá mé dúil go mór le sin agus stocha gurbéis sin na rudaí is táchtaí a bheith imeacht ligin. Dág sé slán le sligach le haig a thuirt ar Chorcaigh. Cumadóir na bliana Michael Rooney.